สวัสดีครับ. Ngaˬ awˬ ceuˬ awˬ Laˇ huˍ nyiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ อนุวัฒน์ meh ve yoˬ le. Te leh ngaˬ kanˉ te chehˇ ve chi awˬ Thailand Lahu Baptist Convention hk'aw project video hk'aw awˬ ha tawˆ ve hpawˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le aꞈ kaꞈ Laˇ huˍ nyiˉ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh a ciˉ shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ kaꞈ, shiˍ tuˬ awˬ pon awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ nyiˉ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te taˍ ve naˍ, hk'aˬ ve teˇ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e ve naˍ, awˬ nyi hk'aˬ ve aꞈ nyi ve naˍ k'oˆ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ na nyi piˇ nyi le. Awˬ bon daꞈ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ nyiˉ k'o สวัสดี k'oˆ k'o awˬ bon daꞈ jaˇ k'oˆ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ k'o ขอบคุณครับ k'oˆ k'o caˇ ve le. Ngaˬ awˬ ceˇ Caˇ Yawˬ meh ve le. Laˇ huˍ hkawˇ k'o Caˇ Yawˬ te leh, kawˇ lawˇ awˬ ceˇ k'o อภิชาติ ดวงดี k'oˆ le. Chi ve teˇ hkui ngaˬ kanˉ te chehˇ ve k'o รองนายกสมาคมลาหู่เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต awˬ hk'aw g'a ga leh te chehˇ ve le. Hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ve k'o, hk'awꞈ k'oˆ ve chi k'awꞈ uiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ hkawˇ tcuhˉ ve le. Caˇ ve k'oˆ k'o, nehˆ caˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, nehˆ ceˬ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ mui a ve, mui a ve vaˇ ve chi uiˍ hk'awꞈ yaˇ leh k'awꞈ caˇ ve, mvuh caˇ ve k'oˆ hkawˇ tcuhˉ ve le. Chi caˇ ve awˬ hk'aw k'o, nehˆ hk'awꞈ shehˍ ha shehˍ hpaˇ cawˬ ve k'oˆ leh k'oˆ ve le. Laˇ huˍ nyiˉ chi awˬ hk'awꞈ shehˍ ha shehˍ hpaˇ cawˬ ve k'oˆ ve caꞈ, hk'awꞈ cehˬ g'a k'awꞈ ti ve le. Yawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ la tuˬ ve cawˬ ve. Hk'e k'o, hk'awꞈ cehˬ ti leh caˇ ve hk'awꞈ hk'aw k'o, ha pa chi k'o, kanˉ muiˬ caˇ peu eˬ leh, 12 ha pa oˇ paˉ awˬ, teˇ ha pa laˇ, nyiˇ ha pa laˇ, shehˆ ha pa laˇ chi awˬ hk'aw, awˬ nyi awˬ haˉ daꞈ ve teˇ nyi ca leh caˇ ve yoˬ le. Awˬ nyi awˬ haˉ daꞈ ve chi awˬ nehˆ Laˇ huˍ nyiˉ chi pawˍ oˇ ve aꞈ g'aw ve le. Lawˇ nyi laˇ nyi vaꞈ nyi htawˇ nyi hk'e ve aꞈ g'aw ve awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ ve le. Oˇ ve aꞈ g'aw suhˍ leh daꞈ a k'oˆ gaˬ k'o sha hpawˇ leh teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ caˇ ve yoˬ k'oˆ gaˬ k'o, caˇ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ nyi lehˬ ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lehˬ, awˬ fuꞈ caˬ hk'a tiˆ ve yoˬ le. Caˬ hk'a teˇ g'aˇ le le taˇ daꞈ suhˍ leh tiˆ ve le. Nawˬ ve k'o ngaˬ taˇ, ngaˬ ve k'o nawˬ ve taˇ k'o teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ chi g'a pa daꞈ peuˬ ve, caˬ hk'a pa daꞈ leh tiˆ ve k'oˆ ve le. Hk'e te awˬ k'o, nehˆ hui teˇ hk'awꞈ vaˇ awˬ k'o, hk'awꞈ awˬ fuꞈ htiˍ te ve le. Awˬ fuꞈ htiˍ, aˉ hk'awꞈ awˬ fuꞈ htiˍ te leh, awˬ fuꞈ te ve, awˬ fuꞈ te leh, pehˇ hawˍ tuˉ leh taˇ leh a k'awˉ htaˇ teˇ shaˉ chi nehˆ maˇ caˇ hpehꞈ sheˍ ve le. Nehˆ G'uiˬsha hk'awꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve aꞈ taˇ ve, taˇ suhˍ leh nehˆ awˬ hk'aw dawˇ teˇ shaˉ teˇ k'o caˇ hpehꞈ oˇ kaꞈ taˇ ve le. Hk'e te k'o, nyiˇ nyi teˇ nyi k'o, nehˆ hui mvuh caˇ daꞈ yaˇ gaˬ leh vaꞈ g'a dawˆ ve le. Vaꞈ cawˬ k'o vaꞈ dawˆ leh vaꞈ dawˆ nyi k'oˆ ve Laˇ huˍ nyiˉ chi, vaꞈ dawˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'e ve aꞈ hk'a peu-eˬ hk'a laˬ ve aꞈ te caˍ ve yoˬ. Te maˇ pehˬ maˇ fuˍ ve aꞈ maˇ chaw laˬ kaꞈ aˉ hk'aw te leh te caˍ ve le. Hk'e te leh, teˇ hk'awꞈ vaˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw oˇ paˆ k'o hk'awꞈ cehˬ k'awꞈ ti ve teˇ pawˆ, hk'awꞈ cehˬ ti leh hk'awꞈ shehˍ ha shehˍ hpaˇ k'awꞈ kuˬ leh, vaꞈ oˉ k'oˍ suhˍ te leh, hk'aˆ shehˍ hpaˇ k'o vaꞈ oˉ k'oˍ suhˍ g'a teh ve, chaw kaꞈ nuˇ maˇ teh hpehꞈ le. Hk'aˆ shehˍ hpaˇ chi vaꞈ oˉ k'oˍ suhˍ teh leh, pehˇ hawˍ tuˉ leh hk'awꞈ shehˍ hpaˇ kuˬ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ shehˍ hpaˇ chehˇ-oˬ gaˬ k'o, lehˉ hk'awꞈ cehˬ chi aꞈ pawˍ a yehˉ uiˍ leh pawehˇ g'a te leh g'a shaw ve le. Ca teh baˬ maˇ hpehꞈ mvuhˇ hpeuꞈ haˉ k'o mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o kaꞈ nehˆ cawˬ ve. Hk'e te leh, shehˆ nyi teˇ nyi, shehˆ nyi teˇ nyi k'o, iˉ kaˆ suhˉ nyi k'oˆ ve le. Awˬ g'aˇ chi g'aˇ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ, iˉ kaˆ mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ to leh, iˉ kaˆ daꞈ ja hk'oˆ laˇ leh g'uiˬ haw teh shiˍ leh, hk'e k'o g'uiˬ haw chi ve lehˬ ve teh shiˍ leh, hk'awꞈ yehˬ chi yehˬ chaw mawˇ uˉ suhˍ uˉ suhˍ, to bon a ca la shawˍ taˇ laˇ hk'e nehˆ naˆ tsuhˇ a ve hk'aw loˉ a ve hk'e ve, oˇ ve aꞈ k'awꞈ puˍ piˇ ve yoˬ. K'oˆ k'o, รดน้ำดำหัว k'oˆ ve le, kawˇ lawˆ hkawˇ k'o oˇ hk'e te puˍ leh tsuhˇ piˇ ve. Tsuhˇ leh awˬ nehˆ chi hk'awꞈ a nyi hk'awꞈ htaˇ te hk'awꞈ gaˬ la ve chi, te hpiˆ te yaꞈ ve cawˬ laˇ, dawˇ hpiˆ dawˇ yaꞈ ve cawˬ laˇ, te maˇ cawˬ ve oˇ hk'e ve, suhˉ kehˬ daꞈ ve k'oˆ le, meuˇ ve ha ve hk'awꞈ daꞈ ve k'oˆ ve, teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Shehˆ nyi teˇ nyi. Hk'e te aˉ k'o, awˇ nyi teˇ nyi k'o, nehˆ hui Laˇ huˍ awˬ fuꞈ te a ve chi ve, ve laˇ leh awˬ liˇ k'awꞈ te daꞈ ve, hk'awꞈ yehˬ chi yehˬ le, ngaˬ mawˇ te a ve awˬ fuꞈ te a ve, ngaˬ vaꞈ shaˍ te a ve cawˬ k'o, nawˬ aˉ hk'aw laˬ, nawˬ k'o ngaˬ aˉ hk'aw laˬ k'oˆ leh hk'e te pa daꞈ ve yoˬ le. Hk'awꞈ yehˬ chi yehˬ hk'e te pa daꞈ ve. Hk'e te leh awˬ chi beuꞈ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh hk'awꞈ cehˬ hawˉ te ve kaꞈ cawˬ ve, teˇ kaꞈ teˇ hk'aˆ le, hk'awꞈ cehˬ hawˉ teˇ kaꞈ tiˉ, teˇ kaꞈ tiˉ te ve cawˬ ve oˇ hk'e ve. Hk'e te leh, chi ve pawˍ hk'awꞈ lonˉ k'oˆ ve le, hk'awꞈ lonˉ yaˇ miˇ k'ehꞈ hk'awꞈ k'oˆ ve, hk'awꞈ lonˉ aˉ k'oˆ ve, chi ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ taˍ teˇ kaꞈ teˇ hk'aˆ k'o awˬ kaˍ tawˍ ve, tawˍ gaˇ k'o teˇ nyi tawˍ laˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ nyi maˇ daꞈ sheˍ laˇ, maˇ heˆ k'o g'aˇ jehˇ a gaˇ ve laˇ cawˬ ve le. Hk'e te tawˍ aˉ k'o teˇ pawˆ hk'awꞈ naweh k'oˆ k'awꞈ loꞈ e ve, hawˉ hk'aˆ paˍ hk'awꞈ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ hk'awꞈ chi pawˍ, naˍ baꞈ teˇ k'o awˬ fuꞈ k'awꞈ tiˆ ve yoˬ. Awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ te ve le. Naˍ baꞈ nyiˇ k'o vaꞈ dawˆ leh caˍ ve yoˬ. Hk'e te shehˆ, chi beuꞈ 31 nyi hk'awꞈ naweh aꞈ le. Hk'awꞈ naweh aꞈ 71 nyi aꞈ loꞈ e ve oˇ hk'e htaˇ k'o, neˉ hui awˬ liˇ k'awꞈ te daꞈ ve hk'awꞈ suhˉ nyi lonˉ k'awꞈ k'oˆ ve le. Oˇ teˇ nyi htaˇ chi Laˇ huˍ nyiˉ chi g'a sha tiꞈ tuˬ maˇ jaˇ, g'a ka ve le, g'a ce g'a ka ve. Hk'e k'o, naꞈ uˉ tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ g'a k'oˆ, mawˇ kaꞈ maˇ vuiˬ caˇ leh, shu hk'aˆ shu lawˬ laˬ ve kaꞈ, yehˇ cawˇ k'o g'a haˉ shawˍ ve, shu hk'aˆ awˬ kaꞈ haˉ k'ai maˇ hpehꞈ. Oˇ teˇ nyi cawˬ ve le, kanˇ paˆ yehˇ ve k'oˆ ve le, neˉ Laˇ huˍ shaˉ caˆ yehˇ ve k'oˆ le, k'oˆ kaꞈ k'o g'a te ve. Hk'e te a hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'o, neˇ tawˆ e ve k'oˆ le, hk'awꞈ cehˬ g'awˬ baˬ ve hk'awꞈ shehˍ ha shehˍ hpaˇ k'oꞈ e ve k'oˆ le, oˇ teˇ nyi htaˇ k'o, hk'e k'o, hk'awꞈ cehˬ g'awˬ baˬ ve chi hk'awꞈ nawˉ k'o, neˉ hui chaw hk'e ve k'o maˇ k'ai sheˍ. Hk'e te leh, hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tawˆ e htaˇ teˇ nyi chi awˬ, neˉ hui shaˍ g'aꞈ faˆ shaw te ve k'oˆ le. Oˇ teˇ nyi htaˇ k'o hk'awꞈ shehˍ hpaˇ chi awˬ yawˇ tawˆ e teˇ nyi leh to miˇ to shaˆ yawˇ hu a chi awˬ, neˉ ca caˇ k'o g'a puiˉ a, maˇ maˇ k'oˆ ve le, oˇ hk'e g'a puiˉ a k'oˆ ve. Hk'e te a hk'awꞈ nawˉ sawˉ hk'e k'o chaw tawˆ e nyi gaˬ ve yoˬ. Chaw tawˆ e nyi gaˬ ve teˇ nyi k'o, chi awˬ hk'awꞈ peu eˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ peu eˬ a k'o, a shu yawˇ meuꞈ caˇ hk'e hk'e te k'ai ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ caˇ ve awˬ lawn k'o ca hk'e yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ nyiˉ le, ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ le. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ peuˬ. Hpu shiˍ hpawˇ awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ caˉ leh teˇ taw peuˬ teˇ taw maˇ k'oˆ kaꞈ teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui Laˇ huˍ nyiˉ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ k'awꞈ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ le, awˬ viˉ paˍ kaꞈ awˬ bon jaˇ. ดีครับ.